Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Bokajan SDO Civil asai hem kimi alongle along aron re pen longle kiphur parhum aret. Lakha 24 Deopani constituency keparlo Silonijan along non akimi Bokajan Sub Divisional Officer Civil asai hem kimi kikimbom alongle along pen Siten Neok lapen Susil Das atum banghini chelangsi dumper JCB pen atruck atruck alongle kejor lapen tovar kaselam along longle kethokdam lapuson aron re pen longle kiphur parhum aret pen ajok haladak tebok terai kethekdun long atum pen lapuson SDO Civil pen kerai tang alongle along kopuson pensi aron re longle kiphur longlok loma pusi hadak arat atum manghu prongsi do. Lasi prapjin longle kiphur ington serak nangji lapen aron re pen longle kiphur pavai ak aret atum nep nangji puta haladak VDP lapen rat atum pen choningri pedopon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. এইটো হেৰি চিতেন নেওগ আৰু সুশীল দাস। হয়। ক'ত লৈ যায় মাটিখিনি? মাটিখিনি কিছুমান ৰাস্তা দিছে আৰু কিছুমান ঘৰে ঘৰে দিছে। কেই ট্ৰাকমান লৈছে আপোনাৰ জনামতে? ইয়াৰ পৰাতো কিমান ট্ৰাক মইতো হিচাপ কৰা নাই, এইটো নোহোৱা কথাটো মই নকওঁ। কিন্তু আগতে তেনেকা হেৰি হৈছিলে, এইটো বাউণ্ডাৰীটো এই বংকুহেঁতি আহি পেলাই এনেকা খাল খান্দিবলৈ ক'লে, সেইটো কৰি পেলাই কেনেকে কি অনুমানত মিলাইছিলে মানে মই কিমান নাজানো। মান গাড়ী লৈছিলে? প্ৰায় গ'ল, কিমান গ'ল নিজে দেখোঁতে সেইটো আপটো আৰু এইটো চাওঁতে কিমান গ'ল আৰু কোনে হিচাপ ৰাখিব নো এইটো? এইটো উইদাউট পাৰ্মিশ্যন লৈ পেলাই কাম কৰিছে। সেইটো কাৰণে মই সেইটো ক'বলগীয়া বাধ্যত পৰিলোঁ। আপুনি ইয়াত গাঁৱত কি হয়? মইতো VPT member বুলিয়ে VPT member. কিমান কি দিছে মই নাজানো। আপোনালোকে কমপ্লেইন দিয়া নাই নেকি ওপৰত? কমপ্লেইন দিয়া নাছিলোঁ, খালি বিনয়ক কৈছিলোঁ। হয়। আগৰ বাৰো মই বিনয়ক যেতিয়া ইয়াত কৈছিলোঁ। কাম কৰিছিলে, তেখেত মানে আপোনালোকৰ বা SDB এনেকুৱা অৰ্ডাৰ লৈছিলে নেকি? নাই, নাই, কাৰো পৰা অৰ্ডাৰ লোৱা নাই। ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অফিচাৰ কোনোবা চাবলৈ আহিছিলে নেকি? অহা নাই। খালি আজি এই তিনিটামান, আঢ়ৈটামান বজাত SDO civil নিজে আহি পেলাই চাই গৈছে। তেতিয়া তেখেতে দুৰ্গাৰ ঘৰ ক'ত বুলি ক'লে, তেতিয়া মই এইখিনিতে আগবাঢ়ি আহিছিলোঁ, তেতিয়া লগ পাইছিলোঁ। আপোনাক কিবা সুধিছিলে নেকি? সুধিছিলে, এইটো কিমান দিনৰ পৰা এইটো চলি আছে বুলি কৈছে। এইটো বহুত দিনৰ পৰা হ'ল, কিন্তু এতিয়া চলিয়ে আছে এনেকুৱা। এতিয়া আপোনালোকৰ ৰাইজে কি বিচাৰিছে? ৰাইজৰতো মতামত মই লোৱা নাই এতিয়ালৈকে, এইটো নোহোৱা কথাটো মই নকওঁ। ইয়াত চিলনীজানত SDO অফিচৰ মাটি যিটো চৰকাৰৰ পৰা যিটো দিছিলে, এলটমেণ্ট দিছিলে, কিমান মান বিঘা আছে ইয়াতে? এইটো প্ৰায়। মই শুনা মতেতো হেৰি, 375 বিঘা মাটি বুলি মই শুনিছোঁ। All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong pen Sorsori along mass joining lapen Sixth Schedule awareness program ajaimek kedengpon. Dhansiri constituency arlo Sorsori along Jakhong poniphai 23 arni All Party Hills Leader Conference asong atum pen mass joining lapen Sixth Schedule awareness program amei kepadopon. Labangso amei along Central Committee pen APHLC meiphu J.I. Kathar, Rajesh Tisso, Kursing Timung, M.S. Tokbi lapen Women Wings pen Rita Kramsapi atum chetongdun. Bangso amei kepadopon along ke-ongdung Rongpli arong arat atum ASDC, Congress lapen BJP asong along pen che-oponsi APHLC asong along chingbedun. Lasi lapuson along Rongpli arat atum chingrumsi APHLC asong along nangkapangtangdun thek apot chorolo pusi J.I. Kathar pen sitame kachoro alamthe dengpon. Bangso amei along J.I. Kathar pen kaningjepon ke ilitum Sixth Schedule aron kachini peme akenangsot. Ilitum aphan ke Sixth Schedule aron pensi kereng-i pusi thanmungpon. Lasi ilitum ke aron alam chethanpik silang pusi mei along ningjepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. APHLC dak Dhansiri, Dhansiri constituency along Sorsori arong, Sorsori ahavar along, a PS along, arong ke rong phli do. Nelitum dak chingrumsi total 210 house. 210, don 210 amuluk pini BJP pen lapen hala independent along kedodun atum pen nang ilitum APHLC along nang join dunlo. Don 210 nang join dun pini. Alanglitum an ke non APHLC saisel la rong phli kedo-an ke. Lasi ning aronglo, alanglitum aphan chorolo. Athema lake APHLC along nangjoindun pulote lake Karbi Anglong nangcheraidun pu akamlo. Lasi ahok alamlo, laso apot alanglitum aphan chorolo. Non itum ke Karbi Anglong, Dima Hasao, tribal area an itum aphan, itum amethang aphan, tribal atum aphan cheraivek nangji pu akamsi non ilitum keklem. Lapen ke la netum le democratic ateng pen netum election ke haivek nangji apot, election haihetik ke kam ta klem un-e, klem longle netum aphan. La election hailo pulo tangte netum ke la inglong arat atum aphan an ke kam keklem pi saisepo. Sakori kedo-an inglong arat atum aphansi pilappo. Longle apatta kedo-an inglong arat atum aphansi pilappo. Lapen voter list along, jasemet la council a-voter list along ke lake inglong arat atum amen ansi dochotpo. Akaprek atum amen an ke netum thanlappo labang ke. ANLA faction group atum pen pherangke amei kangnipon. Jakhong niphai 23 arni Bokajan along Adivasi National Liberation Army mate thihek pen ANLA Rahul Marari aro atum pen pherangke amei kangnipon along kehangpon ke kedamtang ahut Adivasi arlo kedo asong atum hong kevang pen Central Government lapen Assam Government atum pen lamdon kachetok along kesungpon ke Adivasi Welfare and Development Council pu Assam along kethikpipon along Bokajan pen ANLA District Commander Samson Saha aphan EM piponvek nangji pusi Adivasi National Liberation Army Faction Group Bokajan aro atum pen pherangke amei along pen kehangpon pedo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. আজিৰ আমাৰ উদ্দেশ্য হ'ল যিটো নেকি আমাৰ আদিবাসী welfare development council চৰকাৰে আমাক হেমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই ডাঙৰীয়াদেৱে আমাক দিছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তো সেইটোৱে উদ্দেশ্য আছে আমি যে যিটো নেকি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যি আমাৰ সংগ্ৰাম কৰি কৰি আহি ইমান দিন ধৰি সংগ্ৰাম কৰি আহিলে, তো তাৰ বিনিময়ত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ তৰফৰ পৰা আমাক চিমছন চাহা ডাঙৰীয়াক আমি EM পদটো দিব লাগে বুলি আমি দাবী জনাই আছোঁ। আৰু চিমছন চাহা ডাঙৰীয়াক আমাক কোনোমতে মানে দাবীটো আমাক পূৰণ কৰে যেন, এইটো আমাৰ দাবী আছে। আৰু আমাৰ যিকেইটা কেডাৰবিলাক আছে, আমাৰ যিটো নেকি 1182 জন কেডাৰক দিছিলে, মানে ঘোষণা কৰিছিলে, যিটো দিয়া দিম বুলি ঘোষণা কৰিছিলে, সেই তেওঁবিলাকৰ লগে লগে আমাৰ যিবিলাক বাকী কেডাৰবিলাক আছে, সেইবিলাকো পাব বুলি মোৰ আশা। আৰু চৰকাৰক অনুৰোধ কৰি আছোঁ। আৰু তেওঁবিলাক কেডাৰক ভেৰিফিকেশ্যনো হোৱা নাই, তেওঁবিলাককো অতি সোনকালে শীঘ্ৰেকে মানে ভেৰিফিকেশ্যনটো কৰে। আৰু সেই 1182 জনৰ লগে লগে আমাৰ এই 15 আগষ্টৰ আগে আগে যি সংস্থাপন অতি শীঘ্ৰেকে কৰিব বুলি অনুৰোধ ৰাখিলোঁ। Chiklo joni pen ephong longri dovan humri amei Tokolangso Lokhimon adovan along mesen pen kepaman pon. Lokhimon aron isi dovan longri angkang Tokolangso Lokhimon adovan along Jakhong po niphai 23 arni chiklo joni pen ephong longri dovan humri amei Tokolangso Lokhimon adovan along mesen pen kepaman pon. Bangso amei adap porphai sirkep ra achitim apor malom pen pangcheng ponsi dovan longri meiphu Borson Lekthe pen mei chari pon. Puthot alohi pachini pon lapen mei kepha alamthe chunbang Raju Tisso pen jai pon. Alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha Tiripi amei kanghon kerap asaiphu Maison Ingti chetongdun. La-anchot akalisi adovan tin penta kibi kithi aklim angphar meiphu chunbang lapen chingrum amei chingri amei asong tin along arpu kedo-an atum chetongdun pen arnam alam lapen non apor monit atum thepai amangsi dolo. Bonghom ason areng chepangtang chotlo, arlo ke thuang asonlo pu heihui kesung pen kejok atovar alamthe chethan pon rinti. Anparta Lokhimon aron kekroi arat angbong methang methang adovan lapen dovan arat along keklem nangji aron lapen bidi sore anparta monit pen monor kacheman mera monit pen monit kimi kacheman nangji pen chenglok Karbi akuru kurusar Lokhon Ingti hensek kethan alam along hokpet kekroidun thipji alam chethan chimunpon. Pini ladak nelitum isi dovan longri amei pen chiklo jonni pen iboi labangso dovan humri asai kedengpon lake kepamanpon adovan lake dak Tokolangso neli mahavar lo. Lasi nelitum labangso amei kepamanpon nangkok ke nelitum akemang nambang nangkok dak isi dovan longri Lokhimon aron kroi rapet, do-an abang ke nelitum angri isi, angdon isi, kese kechek ahin pen chenglok, kecho jonang mo pen chenglok, kekroi ahin pen chenglok. Kosonsi nelitum Lokhimon aron along angri isi kedo thekji ma, lapen kosonsi nelitum keklem kedam angri isi pen keklempon thekji ma, kekroi ahin, kuru aphan kachesot ahin, lahai kadokave nelitum angri isi do nangji pu akemang damsi pini ladak nelitum Tokolangso Lokhimon dovan along laingkung hini keruipon pulo labangso dovan humri asai kepamanpon alamthe abang ke nelitum klardak alamthe abang lahai. Lapen dak boha nangchak bek adovan Tokolangso Lokhimon dovan, dovan chari amei pu chunbang pen chenglok chingri amei, chingrum amei, lapen keklem, kepatirpipon tiripi amei ahin aphan tame alanglitum aphan me choro lo, nelitum aphan mesen pen labangso amei nangkepachunpi apot kecho kejun amo pen chenglok kadokave ongdung armu aphan nelitum aphan mesen pen nangkedengpon thek lapen nelitum tame ning arong pini ladak chethan chimum pen mesen me-et pensi sai chunpon peme.